Saluton kai bonvenon al mia nuova episodio. Shainas vere che prende tempo al Venis. Rigardo la bellezza della vetero. Mi estas tre felice pro tio. Kai ancao da lian flancon. Kai ja. La promesso mi povas diri che la hodiaŭ estas promesprena. Do mi pli confidas pri brila baldaŭa estontezo. Restu kun ni intertempe kaj kun medito kun ni dum la lasta periodo effettive. Kaj se vi havas propono in desiro in post la fino della medito serio, vi ciam estas bonvenai proponi. Do, restu con ni. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodio mi volas legi kai mediti con vi sur el tiro kiu venas en la quara congresso 1908 kiu ocasis en Dresdeno. Mi legos el pagio 368. Ni ciui estas representantoi della ideo de lingvo internazia. Ni faru cun gi kion ni volas, sed ni agu honeste, kai ni memoru che pri niai agoi la estontezzo severe nin iugios. En la lastai meditoi mi donis suffice ofte mia in opinioin kai aliroin por instigi cun meditoin. Hodio mi volas starigi demandon anstatau proponi unue mian perspektivon. Do, ciù vi consentas cun Zamenhof citie? Ciù ni estas liberai fari cion ain ni volas cun Esperanto? Ciù la limo de niai agoi estas honestezo? Cai cion signifas che la estontezo severe iugios? Ciù tio ancora valoras por ni? Ciui estas la nepoi de la pioniroi facte. Ciu ni severe iugias niain pioniroin? Temas pri interessai demandoi, mi pensas, char la rilato inter la antauai cae la postai generazioi estas specifa liro ciu venas ree cae ree en la filosofio cae pens maniero de Zamenhof. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.